Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял районцоял, ассаламу гӀалайкум, хириял ракьцоял, байбихьулеб буго нижер иргадулаб «Ниж гьоболлъухъ» абураб рубрикалда гъоркь бикьулеб передача. Жакъа ниж гьоболлъухъ руго районалда бугеб, районазда гьоркьосеб федеральный медицинский страхованиялъул нухмалъулев, ай директор ХӀусенов ХанмухӀаммадихъ. ХанмухӀаммад, тӀоцебесеб иргалда баркала дуе заманги батун, нижее интервью кьезе разилъаралъухъ. Дие бокьилан дуца бицанани, кигӀан заман бугони Хунзахъ районалда, районазда гьоркьосеб федеральный медицинский страхование рагьаралдаса ва кина хӀалтӀи гьабулебали, гьелдаса байбихьизе бокьилан нилъер гара-чӀвари. Салам гӀалайкум, хӀурматиял районцоял. Территориальный фондалъ инициатива проявить гьабун, Хунзахский районалда филиал территориального фонда. Нижер филиалда гьоркьой, нижер надзоралда гьоркьой уна ункъо район: Хунзахский, Гергебильский, Гунибский, ЧӀаралинский. Территориальный фондалъ приказги хъван, в середине апреля официально рагьана нилъер районалда гьаб филиал. Аслияб хӀалтӀи буго нижер филиалалъул качество медицинского обслуживания. Гьебмехалъ гьелде цӀакъ кӀвар кьола нижеца, Аллагьас хъван батанани, гьеб ункъабго районалда букӀине кколеб порядок гьабизе ракӀалда буго. ХӀалтӀухъан вуго, кӀиго специалист вуго по эксперт, врач-эксперт, цо специалист вуго по защите прав здравоохранения. Ну, гӀемерисеб телевизоралъухъ балагьаразда ракӀалде ккезе буго федеральный медицинский страхованиеги. Гьеб кколинха аслияб къагӀидалъ гӀадамазе хъулухъаби, ай, больницалъ рукӀананиги, цинги регун рукӀананиги, гьаб хъулухъабиялде бачӀун мурад чиясул. Дие бокьилан бицине гьабсагӀаталъ кинаб къагӀидалъ нужеца хал гьабун батила жиб-жиб районалда бугеб гьеб фондалъул хӀалтӀи кин унебали, ай, больницалъ кин хъулухъ гьабулебали, бокьилан гьеб кин ахӀвал-хӀалат гьелдасан байбихьизе. Нижеца анкьа моцӀ хӀалтӀизе байбихьаралдаса бананиги, ну, до конца года получится где-то 8, 8-9 моцӀ. Бугонаниги нижеца битӀараб началалдасан специалистал ралайзеги бигьа букӀинчӀо. Щайгурелъул бокьун буго лъикӀаб командаги бакӀаризе, в действительности, магӀарул районалги руго, качественный хӀалтӀиги, нижерго хӀалтӀиги бихьизайзе, гъозул хӀалтӀиги качественный букӀун хӀал бачӀинабизе ситуация. Гьелцинги хӀалтӀухъан ралана, цо хӀалтӀухъан Москвалдаса ячӀана переехать гьавун, 10 сон стаж буго, заведующий отделение гинекологии даже работала. Цоги специалист, 25 сон стаж буги, детский врач йиго, лъикӀа специалист йиго, хӀалтӀулъги бихьизулев гьелъул качество. По защите прав больницалдаги хӀалтӀара, дида кканаха цӀакъ нагрузка бугонани кумек гьайзеги вукӀине, врач восан лъикӀ вукӀин, защита прав юристги восевгъан цо. Гьелцинги дун пока рази вуго хӀалтӀухъас. Нижеца гьеле 8-9 моцӀалъ жаниб полностью, нижехъ буго щуго объект ункъо районалда. Гьебмехалъ щуго объекталда нижеца проверка гьабуна, гьаб жиб-жиб гачӀида гъоркь раккуна гӀайкъиго. Ратана, ошибкабиги ратана. Гьебмехалъ хъван справкагун заман кьуна гъозе исправить гьайзе руги ошибкаби, гьелдаса хадуб гьезда байз кӀвечӀони уже букӀин кколеб тамихӀ бугони гьезе. Гьанже гьадинан ункъо районлъул онани, батӀаго нилъерго район беццун жо гуро, ну, БатӀи районалда поликлиника храматула ятула, больница лъикӀатула, яги поликлиника лъикӀатула, больница храматула ятула. Гьаниб кӀиябго рационально хӀалтӀулеб буго, квеш гьечӀо. АлхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц, ну, дайги лъикӀ букӀин кколаха. Дайги лъикӀ букӀин ккола, щайгурелъул Хунзахский районалъул именно бицунеб бугонани, кидаго больница цӀар бугеб букӀана. Ва дие районалда данде. Гьелцинги цӀи главврачги гьесги бажараб жо гьабулеб, бихьулеб бугеб гьениб, Аллагьас хъван батанани, общими усилиями дайги лъикӀ бачинаха. Хан МухӀаммад, жакъа дарадалъул, больница хьезаялъул, жакъа ругищ, мисалалъе, нужеда кӀолареб, ругищ ФОМСалъ кьезе кколеб, дарай гурелъ гъоз кьолеб гӀарац биччалиялъ? Бугищ цониги дару босе кӀолареб, гьедин ситуация бугищ гьел районазда, хасго Хунзахъ районалда, нилъеца гара-чӀвари гьанив гьолевлъулха, гьеб рахъалъ кин ахӀвал-хӀал бугеб больницадаги, нужер гӀуцӀиялдаги? Унтараз кьолел даразул аптечное управление гъозул цо нижеда гъорлъи унаро, а так ФОМСалъ, пример, лъугьасан больницалде бачӀунеб гӀарцул 80%, 70-80% бачӀунаха ФОМСалса. 20% гъоз жодоцаго зараб. 20% гуро, 20% бачӀун гъози Минздравалса. Капитальное строительство, гьеле направлениеги, и мы не обслуживаем, мы не оплачиваем лечение ВИЧ-инфекционных, туберкулёзных больных и психические больные. Психические больныязулги нижеца оплатить туларо. А хутӀарщина росулел дарабиги, хутӀараб тараб нижеца контролировать гьайс ккола, рационально используют средства или нет. Цингиги целевое направление нет, короче. А так, дараби гъоз жодоцаго росулха больницалъ. Це санкциял жо рукӀинегӀан къватӀисаги жо дарай рачӀунаха, гьанже аналогал рукӀуна гъозул гӀемериси. Ну, тоже, в принципе, жаловаться чи гьечӀоха. Жакъа дуца абунаха жо щванила, Хьаргабиги, ЧӀарадиги. Гъунире ангурищ цоги буги? Гъуниги. Гъуни санаторияги. Гъуни санаториягиха. Ну, гьеб бакӀалда аслие къагӀидалъ кина гъалатӀал риччайилан ратара, сунда хӀалтӀизе кколеб гьел больница батӀалъи гьечӀо нилъер районги? Аслие къагӀидалъ, битӀараб бицанани, тӀоцебесеб нухалъ проверкалъ арахалъ бокьун букӀана бичӀчӀизе, именно коллективалъул гъира бихьизе бокьун букӀана. Кинаб психология лежалили, короче, работа. Цингиги балагьараб мехалъ, везде киса-киго буго проблема, гӀадамазул цоцазда ричӀчӀунгутӀи. Цо кӀияб командный къайдалъ хӀалтӀизе лъалеб гьечӀо. Щайгурелъул жакъа больницалъул система буго, командный къайдалъ хӀалтӀанани, гьезда кӀола жакъа заработать толеб, цӀикӀкӀун гӀарац заработать гьез жодого. Гьелдаго рекъон гӀарац цӀикӀкӀун бугонани, лъикӀаб дараби росизе рукӀине рес, лъикӀаб зарплатаби кьезе, премиял кьезе рукӀине рес. Гьедин сложный хӀалтӀи гьечӀоха цони больницалда. Ну, цоги рахъалъан 500-600 чи бугъан, пример, цосан нилъер гьаниб больницалда хӀалтӀи. Гьев гущин чияс гьоркьор ращалъи цӀунизе. Да, ну, главврачасул управленческое качество баржу букӀинаш кино жо. Ну, нижеца кино жолда акцент толах, кино жолда. Даже врач вугониги, медработник, любой, вот, кто работает в больнице, чиясда щиван кӀалъалев гьалцин балал. Гьедин жалги гьол нижеца, цохӀон чӀун чайги ритӀун хӀалтӀаби. КӀалъалев вугищ берцинго, щай-щай гурлъил, унтун вачӀарас цадахъ вачӀарав вукӀуна, гъосул ургъалилъ, щин возбуждённыйлаш айли. Гьебмехалъ цо дагьаб мекъа санитарка кӀалъаниги жони гъода тӀаречӀчӀизе хӀадурун. Манзил къокълъун. О, манзил къокълъун букӀун, гъокъил битӀарав вукӀун. Гьебмехалъ дица гьарул гьезда, короче, чилъи гӀаданлъи кӀочон туге, унтарав вукӀуна, цадахъ вачӀарав, манзил къокълъун вукӀуна, цо берцинал сабуралда кӀалъайилан. Теда рагӀизе рагӀан чанги больницада жаловаться гьолиги, гьедин кӀалъай лъаларилан. Ха, МухӀаммад, дуца абулевха, мисалалъе, гьеб бакӀалде проверка гьабуралъул аслие къагӀидаялъ ругутӀалай рихьизавулин ун. Мисалалъе, тамихӀалде цӀалин ун, хадуб гъалатӀал риччан ратанан. Ну, аслие къагӀидаялъ нужер кин ихтияр бугеб, сунде цӀазе, кин сумалде щвезегӀан тӀад гъалатӀ, штраф къотӀизе ихтияр бугеб? Гьединан бихьизаб номинальный багьа, сумма гьечӀо гьеб бакӀалъ, короче. Ва буго по процентной ставке, цо буго жидерго формула, буго гьабулеб къагӀида, гьеб мехалъ, ну, всё равно кинаб бугониги врачасул хӀалтӀи бигьаяб хӀалтӀи буго. Гъоги вичӀчӀизе ккола, но гъо вичӀчӀулеб, гъосдаги вичӀчӀизе ккола. Ла, МухӀаммад, жакъа гӀемерисел гӀадамазухъ рукӀана гъол цее кьура хасса свидетельство илищ гъозда айли. Гъол регизе ккананиги, щиязе ккананиги, гьагъаб страховой свидетельство тун букӀана хъулухъ гьавули. Жакъа гьагъаб свидетельство гьечӀого больницалда къабул гьабичӀого тезе ихтияр бугищ? Райбольницалъул вуаниги, хӀел дуца церехун исла районазул больницалде росичӀун тезе унтарав букӀунищ гьединаб рес, яги букӀунарищ? Ихтияр бугищ, гьечӀищ? Гъолъул букӀуна гьадин къагӀида гьабун. Примералъе, жаниб мун гьаб районалда привязанный ватани. Гъоб батичӀони дуе босе кӀола гъоба больницал жаниса. Цо кӀияли, ну, жиб-жибалъул рахъ букӀунаха. Законил рахъги букӀуна, гӀаданчилъиялъул рахъги букӀуна. Ну, гьеле гьал дица ойлуги гьаб дир районалда ругел больницаби букӀинчӀо гьедин жо. Полис гьечӀо къабул гьабичӀо хӀисаб. Выгодалъул бицанани, гъозе выгодный гьечӀо гъодин гъос. Обязательно хадуб бачӀинонги бачӀинон гъоз хъваз ккола, щайгурелъул гъосие лечениялъухъ гъозе гӀарац кьолелъулха. Ну, маслигӀатаб нух балола, киса-кида балола букӀунаро гьединан, короче. БукӀун гьечӀунани жаловаться гьайзе гьула, гьун нижеца халайла. Дуца гьула ишха апрелалъ нахъ хӀалтӀи бугинан, жакъа къоялъ духъе нилъер райбольницалъан букӀаниги, яги цогидал районазул больницалъан букӀаниги гӀарз бачӀарищ, гьез гӀадамазе букӀине кколеб къайдалъ хъулухъ гьоличӀилан? Гьадин ай дица гӀарзазул вахтлъан. ГӀарз конкретно письменном виде цониги чияс жиги бачӀинчӀо. Но цо къватӀираде гьажал рукӀунаха, короче, ругониги нижеца внимание обратить гьоларо, цӀухӀун чӀун балагьула, бугищ гъодин гьечӀищ. Ну, конкретный гӀарзал рукӀинчӀо битӀарецан жибиги. РачӀун кӀалъан гьелеб, именно гьел цо дараби щолечӀила аптека, ну, аптечное управление, нижер направление гуронаниги, нижеца там поликлиникалъул заведующий, главврачалъеги, заматӀи кӀалъан, халагьи ва цо чияс бичӀчӀулеб, бичӀчӀизайилан ай гьениб аптечный жолда хӀалтӀи лигалда ай бичӀчӀизайилан, цо берцинун бачилан кӀалъалаха нижеде. Дараби рукӀине рукӀун кьечӀо жос туларилан ола гьез. Ругищ хӀужаби, нужеца гьарурал проверка тӀад гьинорищ цониги хӀужаби, больницалда унтарасе хӀажатаб дараби гьечӀеб? Нижеца гьарурал проверкалда дица гьадин ратана ошибка. Ну, дие бокьун гьечӀо гьелъул жо гьайзе бицине щайиланани. Дида лъаларо, дида цехуха щиван хӀалтӀилев вукӀарали, гьаб нижерго ФОМСалъул хӀалтӀухъаби. Эл цингиги дица гъозе кьуна заман. Гьаб жо гьадин букӀин кколаро, гьаб жо букӀин ккола гьадинан. БукӀун гьечӀунани, нужер букӀине тамихӀ. Асли къагӀидалъ дур хӀалтӀи квалквал гьолеб жо щиб бугеха, МухӀаммад? Бугищ гьабсагӀаталъ хӀалтӀи цебе бачине, дагьаги лъикӀ хӀалтӀиланин, гьадин-динан ресалги шартӀалги рукӀаранилан, ккараб бугищ гьединаб? ГьечӀо, битӀарицан. Щайиланани, нижер центральный аппараталъ нижер къваригӀарабщин жо чӀезеги гьола, гьелъул проблемаги гьечӀо нижер щибниги. Выездал ккан машин. Выездал дин ватӀикӀин машин буго, шофёр вуго, жаниб тӀезе бензин кьола, кинаб къваригӀарабщин жо чӀезеги гьола, проблемаги гьечӀо. Аллагьас хъван батани, биччазе чани, не только больницы, там, поликлиникал, гьаб жиб-жиб ункъо районалда бугеб ФАПалде щвезеги ракӀалда вуго, гьезул хӀалтӀул къимат кьезеги ракӀалда вуго, лъидани абуниги гуро, цӀухӀун чӀун инеги уна ниж, фактически бугеб положение бихьизеги бокьун буго. Инеги ана дун хъутаде, ун ан дун. Ратана, гъалатӀалги ратана, хӀалтӀуде чагӀиги ратана, объяснительныялги хъвазе уна, рукӀин кколеб хӀалтӀи гьабулеб буго. Щайиланани, жакъа жиндие тӀадкъараб хӀалтӀи чияс тӀаса ккола рукӀин кколеб хӀалтӀи. Щайиланани, нилъ бусурбан чагӀиги руго, хӀалаллъи хӀарамлъи ккеларищ? Гьединаб мугъ. Ха, МухӀаммад, гьабсагӀаталда жани асли къагӀидалъ сунтӀа хӀалтӀулелги, беццараб букӀунаро жакъа цебе букӀара федеральный букӀананиги, цинги бакъалъула букӀананиги, страхование лъагьулев хӀалтӀи къимат кьезе живи чи хӀалтӀу жидеда бичӀчӀулеб къагӀидалъ ва кина къагӀидалъ нилъер районалда цебе хӀалтӀулеб гъоб заманалъ гьоркьор къотӀарахъалъ районалда букӀинчӀо гъоб, букӀинчӀелъиялъ гӀилла лъагьилатал гъоб цере рукӀарал чагӀазда жакъа сунда тӀад хӀалтӀизе ракӀалда вугев, киналуги цере чӀараб масъала, гьеле гьебги бокьина босилазе. Масъала дица битӀарайцани тӀоцебесеб совещание гьабулехъалъ полностью комплект специалистазул бакӀарарахъалъ, церелъул задача букӀана именно вот акцент нижер хӀалтӀулеб буго качество хӀалтӀу. Врачазул качествоялда акцент гьазе церелъул масъала буго хӀалтӀухъабаздаги, дидаги, гьелда тӀад рекьелиги ругоха, непосредственно постоянное посещение, гьелъги кьола результат, гьелъин бичӀчӀун букӀунароха, постоянно тӀад сверун букӀуна, кӀочон тезе риччаларо, хадуб балагьун букӀин, цинги дида бичӀчӀулеб гӀакъидаги уже буго разница, уже буго разница. БукӀинарищ букӀинчӀо. Контроль гьабурагӀан хӀалтӀи берцинлъиларищ гъозул. Гъоб батӀаго гьадин хӀисаб гьабураб мехалъ, больницазеги батила гъозул нижер кумек, ниж гьадин цо чӀечӀого хьвадулел, доре гьани, короче, щай унани, гъолго районалда ФАПазул хӀисаб унани, росулъги рукӀун, главврачасул берун тӀуларго букӀуна. Ниж гъой хьвадулел ругони, рачӀунлъи лъан, гӀайги рачӀине гъол хӀалтӀуде, рачӀунлъи гьой проверкалъ лъан гӀайги хӀалтӀи берцин мумкинал гъаб хъаши хӀадурун мацӀизе рес букӀуна. Гьелцинги гӀадамазе кумек гуронаниги, эзе кумек гьабизе. Ха, МухӀаммад, дие бокьина, дуца цойги дур пожелание батананиги, гьел районазул бетӀерав врачаздехун яги медициналъул хӀалтӀухъабаздехун вуссун, щиб абизе, щиб гьаризе гьезие бокьулеб, гьебги бокьина дуца рагӀизе. Жакъа чиясул сахлъиялда хадуб халунев чагӀи, тӀаса жодоцаго бокьун тӀаса бищараб профессия бугеяхъалъ, цо дагьаб тӀадчӀун хӀалтӀанани, хӀалтӀи берцинлъулха. Ну, гьезие кьегиха сабурги, къуватги. Гьале, хӀурматал телевизор балагьулел, ахиралде щвана нижер жакъасеб передача. Хал гьабуралъухъ нужее баркала, сагӀат лъикӀаб батаги. Гъайрбек Гудулович, нужее баркала рачӀаралъухъ, нижер хӀалтӀул ахӀвал-хӀал кин бугели балагьизе, гӀадамазда нижер хӀалтӀул аслияб мурад щиб бугел бичӀчӀизабулъухъги, нахъеги баркала, сахлъи кьеги киназего.